Na koboria eserekari enyare koba egokora obotuki bwa bwango, erio kobabeka biara ababegwa na abaibia banyara koba bagosagana eduka y'omoonchoreria oyomo, na chingaki echio babwate chibunduki na gosoa nyomba aase banyarete koba bakomoibera. Nigo ababegwa abwo banyara koba bagotama goikera bono iga Eamate eye etaranyara koba gekonyora oboene bwabo. Ase boigo baboririe abanyanyimbo korwa ase ensemo ya gesusu banyare koba bagokora obotuki bwabo ng'a na komobeka biara oyonyarete koba goikerania egekora ekio naboigo gotwara ebunduki. Tobwate ebiasara bionsi togokora, chiarenge chinsa saa moja iga, nigorete, twarenge ne chire ne chicustomer, nkanyora abanto abwo bagosoa eduka ime, bagontebia mama sisi ni majambazi, Ngachia-goonchoka ngochia koria echuma nkanyora ebetubete bakaa torikonyara kobarora. Ake igo gingorigereria gochia motwe nkanyora omosigari oyomo ogosoa gochia ime na ebunduki agasuguma ecustomer twarenge nere akamotebia rara chini. Ba bago nainche ngochia korigereria igo ngaakera inse, omoyio agacha agantebia ng'a chibesa chionsi obwate nkabatebia chibesa echio. Akang'usa esanduki, chibesa nchiarenge chire chiarenge na ebag ensemo na chirochio bakaimokia, bagantebia besa echi nchiraisana, nkabatebia chibesa chinde nchire esanduki moino iga aria, bakaminyoka gochia oo bonsi, bagoika oo bakanyora chiarenge siringi mia sita esanduki ime, bagantebia besa echi nchiraisana, nkabatebia chibesa nchire chire chi chimasini echio moino, ndetere chimasini echio gocha mbabekere chibesa. Bakaimokia chimasini isato, eyemo ya KCB, Equity na Cooperative. Ekero naaa bang'a chimasini echio, bakamboria naki ogotobekera chibesa echi, nkabatebia ninwe morantebie buna nkobabekera chibesa echi, bagantebia ogotobekera mpesa. Tore nogokumia amachamba ase atonyarire gesuswa. Ntomaete ase eserekari yaito ere, abang'ina bagokururwa, baurwa chibesa, na bono omochokoro one iga aurwetwe akaurwa mpaka aba chibesa ebenki, iga atigarete bila egento. Naende egento ngokumia ekero twakeire abasigari esimi, iga bagotirei gocha ng'a, ng'a bachire, naki bakogenda babwate chibunduki na abasigari mbabwate chibunduki, intwe ntobwati kende. We are bring to the government of Kenya. Security ya gesusu ebe rightened naende ebe etoke ororo. Twachire na tiga togende korora chibesa echi chi'obogotu chiachete, tomanye konyora John eyauretwe chibesa chionsi pi. Bono etosinyire na inki togocha gwekonyera, ekiagera ntobwati kende, ekiagera etwaicha buna tonyore ebesa eyio togore nonya na esukari, togore nonya na esabuni, togende gwekonyera. Amang'ana amakong'u ase ensemo ya kabere y'amayia, ense eyemo ya bono botuko, omwancho omorigereria, omogeni one ndoche.